roimata nō te ʻoaʻoa i te hoʻiraʻa mai i te fenua nei, fāriʻiraʻa hanahana tei tupu nō tō tātou purotu ia Hinaupoko Devèze ʻo tei faʻaea mai i te roaraʻa hōʻē hepetoma i te fenua nei. Haere atoʻa tātou i Tipaeruʻi, ʻua haʻamata te mau paturaʻa o te ʻēʻa hahaereraʻa taʻata piri i te 500 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie ʻōpuaraʻa, rāveʻa nō te faʻaʻōhie i te tereraʻa o te feiā huma mero, nā reira atoʻa te feiā faʻaʻetaʻeta nei i tō rātou tino. E i te pae o te ture, e fāriʻi atoʻa mai tātou i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ia Sam Teinaore nō te tuatāpapa i te parau o te mau haʻavāraʻa o tei tupu i te tiripuna haʻavāraʻa hara rahi. Tā tātou ʻāpī tūʻaro faʻahoperaʻa i te veʻa, ʻua haʻamata te feiā teʻa i tā rātou mau tataʻuraʻa, hōʻē tei tupu i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, rāveʻa nō te haʻamaraʻa i tō rātou faito nō te mau tataʻuraʻa i te roaraʻa o teie matahiti. Nā Poroiha nō Porinetia tātou fārerei nei i teie monirē, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa, ʻua ʻite atu paha ʻoutou i nā pō nei i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, ʻua tae mai tō tātou nei purotu nō Tahiti, purotu atoʻa rā nō Farāni, Hinaupoko Devèze, ʻua hoʻi mai i te fenua nei, fāriʻiraʻa hanahana tei faʻaineinehia nōna, e faʻaea mai ʻoia i te roaraʻa hōʻē hepetoma, rahi te mau fārereiraʻa tei tārenahia, tei mea ra te pūʻohuraʻa a Jeanne Tinorua, Nicolas Perez e ʻo Vaimiti Erlo. Nā te taʻi o te pahu e te hīmene tō Hinaupoko Devèze fāriʻiraʻahia i te tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. Mai tōna māʻitiraʻahia ei vahine nehenehe roa aʻe nō Farāni i te 6 nō Titemara, ʻa tahi nei ʻoia ʻa hoʻi mai ai i te fenua nei. Te ʻōpū fētiʻi, te mau hoa tō te henua ʻEnana, noa atu ʻua maoro te pō, e nūnaʻa taʻatoʻa o tei tāpapa i te tauraʻa manureva. Putapū te ʻāʻau o teie purotu nō Matuitama i mua i teie fāriʻiraʻa hanahana. J'ai lâché ma larme plus d'une fois. ʻUa tahe te roimata, faʻaheihia vau. Tē ʻite ra vau i te mau taʻata o tāʻu e here nei, te henua ʻEnana taʻatoʻa tei tere mai, ʻoaʻoa iti rahi tōʻu. Terā te parauhia, te mana, te pāʻioʻio i te henua ʻEnana. E huru fāriʻiraʻa o tāʻu i ʻore i manaʻo. ʻUa taiā riʻi vau nō te ʻori, i muri mai e 20 hora i roto i te manureva. Nā te nūnaʻa i hōroʻa mai i te pūai, ʻia ʻori au. C'est que de l'énergie, c'est le mana. Hōʻē hepetoma hau ʻo Hinaupoko i te fenua nei. E ʻere rā teie i te hōʻē tau faʻaearaʻa nō te ʻohipa ra, mai te pataraʻa hōhoʻa, te fārereiraʻa i te mau tiʻamana nō te fenua, te mau tāʻatiraʻa e te vai atu ra. I teie avatea nei, tei mua i te mau pāpaʻi veʻa ʻoia nō te ʻaitauiraʻa manaʻo mātāmua roa. J'ai dormi en partie dans l'avion, là j'ai compensé en partie aussi. ʻUa taʻoto riʻi au i roto i te manureva e i te hōtēra, ʻaita rā tōʻu taʻoto i maha atu ra. I teie pō eʻita e ʻore e taʻoto maitaʻi au. ʻUa ʻite iho ā rā vau i te hopoiʻa rahi ʻia amo i teie tiʻaraʻa purotu nō Farāni. ʻUa riro vau ei tiʻa nō te faʻatianiani, e aha noa i te parau nō Porinetia, nō te taʻatoʻaraʻa rā o te mau ʻoire nō te fenua Farāni. En lumière la France et toutes ses régions. ʻAita rā te nūnaʻa i moʻehia i roto i teie tere tō Hinaupoko. E piti fārereiraʻa o tei tāpurahia i teie mahana pae i te mātete Māpuru a Paraita, e i te Tāpati, nā roto i te hōʻē porotēraʻa i te aroā Pauvānaʻa a ʻOʻopa. I te ʻāvaʻe tiunu, e hoʻi faʻahou mai ai ʻoia i te fenua nei, nō te faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa purotu Tahiti. Terā Hinaupoko tā mātou e fāriʻi i teie hepetoma hau ʻoia hoʻi atu ai i te fenua a Farāni. Haere mai tātou i Papeʻete i te pae o te mau paturaʻa rarahi, ʻua haʻamata te paturaʻa mātāmua i te ʻēʻa turu ʻāpī i Tipaeruʻi ʻaira, te fā faʻaroa i te ʻēʻa hahaereraʻa taʻata, mai Toʻatā moti atu i ʻAuae, rāveʻa teie nō te faʻaʻōhie i te tereraʻa o te feiā faʻaʻetaʻeta nei i tō rātou tino, e aha noa rā, te mau taʻata huma mero atoʻa rātou tei nā niʻa i tō rātou pereʻoʻo tūraʻiraʻi. Juliano Tautu, niʻa i te mau hōhoʻa rarahu maha Jean. I teie vāhi, niʻa noa mai teie tahora e haʻamauhia ai te hōʻē ʻēʻa turu ʻāpī. Mai te vāhi ʻauraʻa nō Tipaeruʻi, faʻatorohia atu i te fare Tauhiti Nui, nō te hōʻē roaraʻa 550 mētera, nō te tahi fā pāpū maitaʻi. Te fā, te faʻaroaraʻa, i te ʻēʻa faʻaʻohipahia te taʻata, i te ʻāʻāhia tāne, ʻaore rā i te ahiahi, nō te haere ori haere, ʻaore rā e horohoro i te pae tahatai nō Papeʻete. E nehenehe e faʻaroa teie ʻēʻa mātauhia e te taʻata, haere roa atu i te pae o te faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo nō ʻAuae, i Faʻaʻā. ʻŌpuaraʻa teie e ferurihia mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, e teie mahana tē haʻamata ra te mau tāpura ʻohipa. E te pāpū, e ʻēʻa turu pāutuutu maitaʻi teie, faʻahōhoʻahia teie ʻēʻa turu i niʻa i te parau nō te hōʻē vaʻa. E hōhoʻa vaʻa tō teie ʻēʻa turu, e auhia e au. E ʻaita, nō te haʻamanaʻo ia e tō tātou mau tūpuna, e nō te faʻahiʻo atoʻa e te parau nō te faʻatūʻatiraʻa, terā pae, terā pae. ʻIa au te faʻatere hau, e mau paturaʻa teie i ravehia nō te tūraʻi atoʻa i te taʻata, e ʻia haere faʻaʻetaʻeta i tō rātou tino. Vāhi pāpū, pāruru maitaʻihia. 13 ʻāvaʻe tei tohuhia, e oti hope roa i teie paturaʻa, te auraʻa, e oti nehenehe roa ʻoia i te ʻāvaʻe Tenuare, matahiti 2027. Te tahi atoʻa parau nā tātou i te pae o te oraraʻa tōtiare, piti mahana e toe nei hou te māʻitiraʻa a te aupupu pāruru i te mau rave ʻohipa a te mau ʻoire, te COSAC, roto i te hōʻē vauvau manaʻo i te fare ʻoire nō ʻArue i teie poʻipoʻi nei, ʻua piʻi te aupupu i tōna mau mero e haere māʻiti, tei pāpū e 4200 rave ʻohipa a te hau i roto i te mau ʻoire, tei tāpaʻohia nō teie māʻitiraʻa. Haere mai tātou i te pae o te ture, faʻahiti mai na tātou te parau o te mau haʻavāraʻa hara rahi. E aha te rahiraʻa o te mau ʻohipa e haʻavāhia i teie matahiti? Nō te tuatāpapa i te tumu parau, fārerei mai tātou i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ia Sam Teinaore, i roto Maʻa Taimeti. Sam, ʻia ora na te fārereiraʻa, tātara mai na ʻoe, e aha te tārena ʻohipa a te fare haʻavāraʻa hara rahi? ʻIa ora na Vaitiare, e ʻia ora na ia ʻoutou e mātaʻitaʻi nei. ʻA mahana ʻa piti 3 nō Fepuare e ʻiriti te mau haʻavāraʻa hara rahi mātāmua roa nō teie matahiti, vaʻu taʻata e haʻavāhia, hōʻē nō te haʻapoheraʻa i te tahi taʻata huma, hōʻē nō te māferaraʻa i te hōʻē vahine e Marite i Taravao, e ono taʻata i māfera i te mau tamariʻi i raro aʻe i te 18 matahiti, vetahi o rātou e fētiʻi tamariʻi hoʻi nō teie mau taʻata e haʻavāhia. Mai tei mātau-noa-hia, e ʻere nā te mau haʻavā e haʻavā teie huru taʻata, e piʻi-atoʻa-hia te tahi mau taʻata nō te haere mai tauturu i te mau haʻavā, ʻohipa tahito teie i roto i te parau nō te ture i te Repupirita Farāni, nō te mau haʻavā rarahi e hōroʻa-atoʻa-hia te manaʻo i roto i te nūnaʻa nō te haʻavā i te mau ʻohipa haʻiriʻiri mau. I te hepetoma i maʻiri, ʻua parau te ʻauvaha-ture nui i roto i tōna ʻōreroraʻa, e haʻapūaihia te parau nō te hororaʻa e haʻavāraʻa i te feiā e hāmani ʻino i te mau tamariʻi, te feiā iho ā rā e māfera te mau tamariʻi. Faʻaroʻo mai tātou te tahi tuhaʻa o teie ʻōreroraʻa. Priorité numéro 1 de cette priorité numéro 1, les violences sur les mineurs et spécialement les violences sexuelles. Nous ne connaissons pas vraiment d'amélioration de la situation. ʻOia mau, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou, parau, ʻua riro teie parau ei ʻaroraʻa nō te mau hāmani ʻinoraʻa i niʻa i te mau tamariʻi, nō teie matahiti e haere mai nei, i te novema i maʻiri, ʻua ʻāvarihia te pū e puohu i te mau hāmani ʻinoraʻa i roto i te mau ʻutuāfare, te mau hāmani ʻinoraʻa iho ā rā i niʻa i te mau vahine, ʻohipa i turu pāpūhia e te peretiteni nō te tiripuna horo-faʻahou-raʻa nō Papeʻete, Gwenola Joly Coz, turu pāpūhia e te mono peretiteni nō Pōrīnetia Farāni, Minariʻi Galnon, nau vahine pāutuutu maitaʻi nō te pārururaʻa i te mau vahine e te mau tamariʻi, e tāmau noa rāua i te rohi nō te maitaʻi o te nūnaʻa taʻatoʻa nō te fenua nei, maoti rā, i teie ʻāvaʻe Fepuare e haere mai nei, e ʻiritihia te pū e tiaʻau i te parau nō te mau tāne, te ʻohipa faufaʻa roa, ʻia haʻapiʻihia te mau tāne i te faʻaturaraʻa i te mau vahine e te mau tamariʻi iho ā rā. Māuruuru maitaʻi Sam Teinaore nō teie mau haʻapāpūraʻa i te pae o te ture. Terā hoʻi mā, te tahi atoʻa parau poto nā tātou nō teie pō, teie piʻiraʻa mai roto mai i te pū o te mau ʻohipa faufaʻa, DGAE, ia ʻoutou hoʻi rā te mau metua e faʻaʻohipa nei i te ūtiti māmā, Pico, te ūtiti Pico Standard Premier Âge, Blédilait, te ū Galia Kalisma Relais Premier Âge, tē tītau nei te pū DGAE ia ʻoutou, ʻia faʻahoʻi teie mau punu ū i tā ʻoutou fare toa, ʻua ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa, i raro rā, ʻua ʻitehia mai te tahi mau taoʻa viʻiviʻi nō te ea o te mau ʻaiū fānau ʻāpī. ʻŌpani te mau paruai natirara i te mau tamariʻi i raro aʻe mai i te 15 matahiti. ʻŌpuaraʻa ture teie ʻo tei haʻamanahia i teie mahana nei e te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i Paris, tei pāpū e faʻaotiraʻa ʻo tei riro i te faʻaʻohipahia i te ʻāvaʻe tetepa i mua nei i Farāni, e aha rā te parau nō te mau fenua Farāni nā te ara, te fā, pāruru hoʻi rā i tā tātou mau tamariʻi i mua i te mau faʻahemaraʻa, nā roto i te mau hōhoʻa tei piahia nei i niʻa i teie mau paruai natirara, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. ʻAita atu e fā o teie ʻōpuaraʻa ture. ʻŌpani te uʻi ʻāpī i raro mai i te 15 matahiti ʻia haere i niʻa i te mau tahua natirara, mai iā TikTok, Instagram, Facebook, nō te pāruru i tō rātou roro e nō te ārai i te faʻaʻoʻoraʻa. ʻAita e nehenehe e parau, ʻaita e fifi i niʻa i te mau tahua natirara, mau tahua iho ā rā tē vai ra te uʻi ʻāpī, ʻua rau mau fifi i ʻitehia, te cyberharcèlement, te mau ʻohipa ʻiʻino e tē vai atoʻa te ʻohipa ʻāpitiraʻa. E tiʻa ia tātou teie mahana e haʻamau i te hōʻē ture nō te pātoʻi i te reira. ʻUa manuia teie mahana teie ʻōpuaraʻa ture, feruri pāpū e tiaʻihia ra. Nō te hōʻē pae o te mau ʻiriti ture e taʻahiraʻa faufaʻa teie. ʻIa māʻitihia te ture e riro Farāni te piti o te fenua muri mai iā Auteraria, te ʻōpani i te faʻaʻohiparaʻa o te tahua natirara ʻāmui i te mau tamariʻi. ʻUa matara mai teie ʻōpuaraʻa ture i muri i te hiʻopoʻaraʻa a te tōmite. Te tumu parau mau e tiʻa ʻia pāhonohia ʻoia hoʻi, te tītiʻaraʻa i niʻa i te mau tahua natirara. Tā rātou faʻanahoraʻa nō te hiʻopoʻa e mea nāhea atoʻa tā rātou nō te faʻaʻōfati i te mau faʻaauraʻa roro uira, ʻia pāruru atoʻa rātou i tā rātou mau tamariʻi. ʻAita te taʻatoʻaraʻa e turu nei teie ʻōpuaraʻa ture noa atu e fāriʻi te rahiraʻa, nō te mea ʻaita rātou e tiʻaturi nei e tuea ānei te reira i roto i te oraraʻa o te taʻata. E ture nō te haʻapurapura noa teie. ʻUa haʻamau aʻena te mau fare haʻapiʻiraʻa i tā rātou ture nō te ʻōpani te faʻaʻohiparaʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi. E mea nāhea ia rātou nō te hiʻo i niʻa i te tahua Pronote, ʻaore rā Parcoursup teie nei, mai te peu ʻaita te haʻapiʻiraʻa e taui i tā rātou faʻanahoraʻa, ʻaita te reira e manuia. Nā rātou e tūraʻi nei te mau piahi e faʻaʻohipa i tā rātou niuniu ʻāfaʻifaʻi. E tere noa te ʻohipa a te mau ʻiriti ture nō te taʻatoʻaraʻa o teie ʻōpuaraʻa ture, mai te ʻōpani roa raʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi i roto i te ʻāua haʻapiʻiraʻa. Te fā, ʻia faʻaʻohipahia teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī i te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nō te matahiti 2026. Nō teie rā taime ʻaita e haʻapāpūraʻa e faʻaʻohipahia teie ʻōpuaraʻa ture i Pōrīnetia nei. E i te pae o te haʻapiʻiraʻa nō te ananahi o tā tātou mau piahi tei tītau nei i te parau tūʻite bac, e ʻiritihia te mahana haʻamāramaramaraʻa i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, e tupu te reira i te 29 tae noa atu i te 30 nō tenuare. 1700 piahi e tiaʻihia ra nō te māʻiti i tā rātou mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa i muri mai i tā rātou parau tūʻite baccalauréat. Tā tātou ʻāpī tūʻaro i teie nei, ʻua ruru te feiā teʻa i roto i te hōʻē piha tūʻaro nō te hōʻē tataʻuraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te fā haʻamaraʻa i te faito e fānaʻo i te mau taiʻo atoʻa nō te mau tataʻuraʻa i te roaraʻa o teie matahiti ʻāpī. Haʻapāpūraʻa Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefau. Te māniania ʻore, te mataʻi ʻore, te ua ʻore, i ʻō nei, nā te feruriraʻa e te mōrare e te ʻaravihi e faʻataʻa i te mau māʻona. 27 atoʻa rā o rātou tei tiʻa mai i mua i nā 13 tāpaʻo faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa. Mea rahi roa mau māʻona, e mea rahi tō mau feiā e nehenehe e tiʻaturi e tae ai te tahi faito maitaʻi. ʻO tāʻu ʻoaʻoa ra, mea ruperupe roa te tataʻuraʻa, tā te ʻoaʻoa ra te mahana, nō te mea tei roto mātou te tahi faʻaineineraʻa nō te hōʻē tataʻuraʻa rahi e tupu i te matahiti 27. ʻUa haʻamata mai teie mahana tataʻuraʻa nā roto i te mau tītiʻaraʻa, e 60 teʻaraʻa ʻohe i faʻataʻahia nā te mau māʻona, nō te haʻapāpū i te tiʻaraʻa tātaʻitahi, faʻatupu atu ai te mau ʻaroraʻa hōʻē e hōʻē. ʻAita teie huru tataʻuraʻa i te heiva tūʻaro nō Pātitifā. E teʻa te mau māʻona i niʻa i te faito 18 mētera i te ātea. E te reira i niʻa i te hōʻē tāpaʻo 60 tēnetimetera i te ʻāʻano nō te feiā ʻāpī, i roto i te tataʻuraʻa. E 50 tenetimetera te ʻaʻano ia nō te feiā ʻaravihi. ʻAita te huru o te reva e faʻataupupū i tā ʻoe tiʻaraʻa. Nā te ʻaravihi ʻoia e te Pūai i te pae mōrare e faʻataʻa i te mau māʻona. Auaʻe atoʻa rā, tei roto tātou i te hōʻē fare tūʻaro, inaha, e tau ua teie. I roto i teie huru ʻaroraʻa, ʻua faʻaʻite mai ʻo Raiariʻi Teuiau rāua Arthur Demachi i tō rāua ʻaravihi. ʻAita rāua i tuʻu riʻi noa aʻe, i te taime hopeʻa roa i niʻa i hōʻē noa tiʻaraʻa ʻohe ʻo Raiariʻi Teuiau i te upoʻotiʻaraʻa. ʻUa riro teie tataʻuraʻa ei ʻōmuaraʻa i te matahiti e ei faʻaineineraʻa mātāmua atoʻa nō te mau tataʻuraʻa i te ara, te mea pāpū, e faito maitaʻi roa tei faʻaʻitehia mai e teie mau māʻona. Te tahi parau ʻāpī hopeʻa nā tātou, tē hoʻi faʻahou mai nei te mau ʻaivānaʻa nō te faʻanahoraʻa REMOA i te fenua nei, te reira nō te faʻaharuharu i te mau manu e te mau iʻa rarahi nō tō tātou ʻōtiʻa moana, ʻua tere mai nā teie mau tiʻa i te matahiti 2011 ra, e nō te piti o tō rātou tere, nā te pū hiʻopoʻa Pelagis e amo nei i teie ʻōpuaraʻa, ʻo tei haʻamata i teie mahana toru i mua nei. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.